Andamos aquí en la presa del Magisterio. Estamos sacando estamos desaguando un jale porque vamos a arreglar un tubo. Vamos a poner una tubería aquí en Promesa. Ahí es donde estamos desaguando. Ya hicimos este pozo. A lo mejor ese ya no lo grabé porque estamos trabajando y no nos dan chance, pero como quiera ahí les vamos a ir enseñando cómo vamos a trabajar. Ahí es donde ya le quitamos con la pala ese pedacito de este lado, y el otro pues lo quitó la máquina. Allá de qué lado se mira, no sé si se ve. Esa tubería va a ir así derecho. Ahí se ve la tubería, vamos a ver. Y allá está la tubería. No se ve la tubería. Vamos a enseñar, ya que vamos a seguir grabando aquí este jale. Vamos a seguir aquí enseñándoles aquí cómo se hace una instalación para riego, instalación de PVC. Ahí tenemos al maestro, al que se va a encargar de la obra. Ahorita por mientras estamos sacando lo que es el agua de aquí de este lugar para que no nos vayamos a inundar.